Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы джолдашла, «Уллу Хорламны кюнюн келтиргенле» деген радиокомпозицияны беребиз. Бютеу дунияны сейирсиндирген, тарихде алтын харифле бла джазылгъан Уллу Хорламны келтирген багъалы ветеранларыбыз. Бериуюбюзню аллы бла Хорламны байрамы бла барыгъызны да таза джюрекден алгъышлайбыз. Ата джуртха къоркъуу тюшген кюнде бизни республиканы джашлары да башхала бла бирге джауну къаушатыргъа хазыр болгъандыла. Ол къыйын кюнледе аскер къуллукъгъа джыллары джетгенле бла бирге джыллары джетмегенле кеслерини разылыкълары бла фронтха кетерге хазырлыкъларын билдиргендиле. Ол зат нени кёргюзтеди деб сорсагъыз, бизни уланларыбызны джигитликлерин, ёткюрлюклерин, Ата джуртха кертиликлерин, сюймекликлерин кёргюзтеди. Къанлы фашистле бла къазауат этиуде бизни джашларыбыздан бири артха турмагъанды, хаманда ал сафлада болгъандыла. Аны алай болгъанына кёб зат шагъатлыкъ этеди. Ненча ёткюр джашыбыз джигитликлери ючюн талай кърал саугъагъа тыйыншлы болгъандыла. Джигит танкист Багъатырланы Харунну юсюнден этилген джырда аны юсюнден толу айтылады. Белоруссияда партизан отрядны командири Къасайланы Османнга да этилгенди джыр. Ол джырлада аланы батырлыкълары джырланады. Къарачайны къаплан кёлю уланы, минген атынг окълай ётмез къадам ат. Уруб ётдюнг Днепр, Дунай сууланы, узакъ джерге элтди узакъ къазауат. Уруб ётдюнг Днепр, Дунай сууланы, узакъ джерге элтди узакъ къазауат. Танк полкунг джолгъа чыгъыб тебресе, джер тебрениб, кёк кёкюреб башлай эди. Урушла да джаугъа тюбеб серлесе, эм махталгъан аскерлерин чача эди. Урушла да джаугъа тюбеб серлесе, эм махталгъан аскерлерин чача эди. Не кечеле, къалай кюнле кетдиле, джайла, къышла талай кере ётдюле. Танкистлеринг джигитликле этдиле, кёб эллеге алай эркинлик бердиле. Танкистлеринг джигитликле этдиле, кёб эллеге алай эркинлик бердиле. Партияны башчылыгъы кюч бериб, совет аскер халкъыбызны сакълады. Джуртубузгъа чабхан фашист итлени чегибизден кюнбатханнга къыстады. Джуртубузгъа чабхан фашист итлени чегибизден кюнбатханнга къыстады. Кёкюрегинг илкер кибик джашнайды, кърал берген орден, медал саугъадан. Совет халкъынг бегирек джашы батыр, салам сеннге туугъан Кавказ тауладан. Совет халкъынг бегирек джашы батыр, салам сеннге туугъан Кавказ тауладан. Сени кибик батырладан юлгю алыб, джол ачарла айланнганлай аллары. Кюн-кюнден да аслан болуб ёсерле совет джуртда тулпарланы санлары. Кюн-кюнден да аслан болуб ёсерле совет джуртда тулпарланы санлары. Кюн-кюнден да аслан болуб ёсерле совет джуртда тулпарланы санлары. Бизни жашладан кёпле къазауатны Белоруссияны чегетлеринде партизан отрядларында да бардыргъандыла. Партизанла фашистлеге кёп зарауатлыкъ салгъандыла. Бизни аскерлерибизге алгъа барыргъа жол ачхандыла, болушхандыла. Фашистле тюз аскерледен эсе партизанладан бек къоркъгъандыла. Антлы тенгленинг сен полк къурадынг, партизан журтну ичинде. 3 жылгъа жууукъ къазауат этдинг Белоруссияны жеринде. Мурдар фашистле партизанланы къуру-къуруна этдиле. Чегет асланла, деу партизанла къуршаудан чыгъып эбирелле. Иймей тургъанлай душман самолёт кёрюне чегет жанындан. Жанлы чабулуп, жанбаш уруп, атып башлайды башындан. Жауладан къоркъа билмеген Осман чыгъып аскерни аллына. Женгил киригиз чегет ташагъа, деп буйрукъ беред полкуна. Ол учхан къушдан кюй алгъан тулпар къол пулемётдан от ачад. Жау самолётну тютюн этдирип, жау чыракъ кибик жандырад. Ай, медет, жауну огъу аямат, партизанланы башчысын. Ауур жарадан акъгъан къызыл къан жууады къара жамчысын. Аскер тенглерин къутхарыр ючюн, къоркъуу тюшсе да жанына, къыйын сагъатда жаш кёкюрегин ол кёпюр этди журтуна. Дагъыда жигит командир Осман картаны алып къолуна, компасын салып береди буйрукъ полкуну жюрюр жолуна. Аскер тенглери акъ къайынладан анга салбачхыч этдиле. Сау 3 сутканы къышхы чилледе инбашларында этдиле. Осман миниучю атны жалына къара лентала эшилип, аты ызындан жылай барады, бир тенги кибик баш ийип. Партизан тенгле сый бередиле ёхтем къарачай батыргъа. Ёткюр уланны атын жазалла къылыч къайында къамагъа. Ата журт бла ант этедиле хорламгъа дери барыргъа. Белоруссияда кёпле келе тулпарчукълагъан къабыргъа. Тулпарчыкълагъа къабыргъа. Ата джуртха къазауатда къанлы фашистле бла сермеше джан берген уланларыбыз барысы да махтаугъа тыйыншлыдыла. Биз аланы хаман да эсде тута, аланы алларында баш иерге борчлубуз. Эсим кете мында болгъан къыйын урушха. Нархаушда къарайма мен хар бет джанташха. Кезиу-кезиу сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хар къуруда бери келсем, кире сагъышха. Гюлле джыйып салама мен хар бет джанташха. Кезиу-кезиу сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хорлам ючюн джан бердинг деп хар ёлген джашха. Аллагъача сый береме хар бет джанташха. Кезиу-кезиу сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Къанлы душманла бла къазауат этген джашларыбыз ачы сермешиу бара тургъанлай да юйде къалгъан адамларына кёл бере, кеслерини письмоларында: «Биз хорларыкъбыз, хорлам бла келликбиз сизге, бизни ючюн къайгъырмагъыз», — деп джазгъандыла. Уллу хорлам а тынч келмегенди. Аны болдурур ючюн ненча джашыбыз къазауатны отлу джолларында джан бергендиле. Кеслери джигитлеча джан берселе да, хорламны болдургъанла бютеу джер башына мамырлыкъ келтиргендиле. Мен сенден кенгде къалама, анам, къалай болур джазыуум? Ахыр письмома къалай сыйынсын саналы джюрек джарсыуум? Бетинге къарап, мен ант этгенем душманнга къаджау тюберге. Сауутум къолдан тюшмейди джерге, барса да аджал биргеме. этеле бизни элледе. Сен от иргизмей къалма оранда, сау къайтханлагъа термиле. Дини ишингде жангыз олтуруп, жылама, мени эсгере. Ата журт ючюн кёпле ёлелле, ана табылмай тас керле. Мен тюзлюк ючюн жан аямадым, намыслы ёлген жашым деп. Уллу Хорланланы байрагъын алып, тенглерим барырла элге. Мен сенден кенгде къалама, анам, алай болур эди жазыуум. Ахыр письмома къалай сыйынсын, сангады жюрек жарсыуум. Ахыр письмома къалай сыйынсын, сангады жюрек жарсыуум. Жерибизни ырахатлыгъын сакълагъан жигит солдатла, сыйлы багъалы ветеранла, бизни бюгюннгю насыплы жашауубуз ючюн сизге минг кере бюсюреу этебиз. Бюгюн Хорламны 65 жыллыкъ байрамы бла барыгъызны да алгъышлайбыз. Сизни жигитлигигизни, ёткюрлюгюгюзню, Ата журтха къоркъуу тюшген кюнде бир адамча кёргюзгенигиз ючюн сизге баш иебиз. Кетип тебирегенингде сау къалама деп, кесинги къысхан эдинг къойнума. Сакъла мен къайтхынчы деп, узатдынг кюмюш белбау чогъунгу къолума. Эсимде тайырылалмай жашчыгъынгдан, бешикни къатына келгенинг. Алып бешикден манга берип, анам, бу санга аманатды дегенинг. Ол кюнле эсиме тюшген кечеледе, тынгысыз жатама орнумда. Сени тансыкълап жыласам, кёреме сабий тюрсюнюнгю къойнумда. Къанлыла бла къаты уруш этдинг, эркинлигин сакълай халкъынгы. Жаздырдынг журтунгу къадау ташларына жигитлигинг бла атынгы. Журтунг ючюн отха кирдинг, ёлюм, къоркъуу, келмей сени ёхтем кёлюнге. Ата джуртуму джигит уланыса, къайтмасанг да туугъан элинге. Ата джуртуму джигит уланыса, къайтмасанг да туугъан элинге. Боран урса да бек тебинмейди энем терен, тамыры бла къалады бирге. Джашайса сен хар бир кюнде джюрегими теренинде, тюбешир мадар джокъ бизге. Джерибизни кюл этерге, кесибизни къул этерге, джау джайгъанды къара къанатын. Нени нанын кирди отха, бир атлам да этмей артха, джанын берди тюзлюк амалтын. Джигитликни джолгъа салып, адепликни къолгъа алып, тенглеринге юлгю эдинг сен. Джанынг саулай джеталмадынг, арт сёзюнгю эшиталмадым, андан эсе ёлген эдим мен. Ананг къара кийиннгенди, замансызлай бюгюлгенди, кече-кюн да санга тарала. Айла, джылла озгъанлыкъгъа, джер да гюлден толгъанлыкъгъа, кетмейдиле джюрек джарала. Ойнай, кюле джашай эдинг, учхан къушха ушай эдинг. Къалдынг энди беленип джерге. Джурту ючюн уруш эте, джанны берген джигитлеге боламыды ёлгенди дерге? Къызыу отха салып, темир тёшде джазып, биз Хорлан къылычны ишледик. Тейри, къылыч кибик ёрге тутуп мийик, джуртубузну джакълап кюрешдик. Келди огъурлу ай, ол айны аты май, табигъат джангырып. да жасады. Хорламны саууту, байрамны салюту, хошчан къылыч болдула кёкде. Бизни къурч къылыч да къайтды къынына, дуниягъа мамырлыкъ келтире. Кимибиз темирчи, кимибиз чёгюччю, болдукъ биз къазауат кюнледе. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Эсден а кетмезле ёмюрде. Багъалы радиогъа тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Эсен къалыгъыз.